võetakse kõik ligi, mis tuleb. Milline on kõige parem viis, kuidas Tartus odavalt peol käia? Nii lihtsalt ongi. Tuled siia, paned veikselt juuti. Ja nii lihtne ongi. Kõige lihtsam jood ennast kuskil mujal täis ja tuled levelisse. Kuidas sa nagu saad? Mina ei ole siiamaani suutnud mitte kuskil mujal täis juua. Kuidas see õnnestub? Väga lihtsalt kutsud sõbrad kokku, võtad kerge rummi, siis kerge viski ja olemas lihtsalt pidu algab. Okei, aga kui ma tulen peole Tallinnast, milline on see eelarve, millega me peaks arvestama, et Tartus korralik pidu maha pidada? Kui te olete neiu, saab tasuta, kui te olete mees, siis võtka rängat raha kaasa. Väga lihtne ja loogiline. Mis moodi ma neiuna peaksin neid tasuta jooke välja pressima? Mis mõjub sulle? Sa ei pea mitte midagi tegema, sa oled paar leti taga, tuleb mingi härra ilusti, tuleb ütleb tere, kas ma võin teile koksi välja teha, sa ütleb muidugi jaa, sest et tasuta jook on ikkagi. Kuule, Tallinnas üks asja juhtub, kas Tartus päriselt juhtub? Tartus juhtub, Tallinna mõtete koht. Kas siin on mingisugune naiste defitsiit, et lihtsalt nagu ükskõik mingi toores liha lihtsalt läheb letti? Just nimelt, jah, selles suhtes, et võeta see kõik ligi, mis tuleb. Vähegi liigub. Väga hästi. Oota, mis teil siin Tartus juhtunud on? Mis asja? Kõik neiud on ära kolin. Mõtete linn. Ei, Tartus on lihtsalt see, et muudutus rohkem nagu Tallinna, nagu suurem, linneb suuremaks, elu hakka käima, inimesed maad rohkem pidu, naudivad elu lihtsalt. Okei, Tartu on heade mõtete linn, mis on kõige parem mõte, mis teil Tartus on tulnud? Tulla klubi. Mitte alkohol tärbida. Arvaleta. Ei tegelikult sõpradega olla, see on kõige parem nagu idee, mis tulnud on. Okei, hommikul ütleme, kui sa pead homme minema kooli või tööle, siis mis moodi sa motiveerid ennast pärast pidu üles sarkama ja tegema oma asju? Aga miks sa üldse motiveerid täis peaga? Vahet ei ole, töö peab tehtud saama. Lähed, teed, oled ja tuled järgmine päev uuesti. Väga lihtne. Kas sul on ka midagi lisada? Elu on seiklus. Võtke elust viimast.